penjelajah. Saya berada di samping motor camper. Di masalahnya itu kalau di dalam tuh pasti panas banget ya. Tapi kebetulan dapat barang dikasih dari orang AC-AC-an ya. Ini AC mobil zaman bahula. Cara mau saya pasang di sini. Setelah saya ukur di sini 32 watt, bisa langsung dicolok di aki. Itu ada 2 exhaust. Daripada nggak dipakai, saya bisa pilih salah satu antara ini. Masalahnya ini simbang ya.